Club Junta, building better Africa. Swera banji ya Malawi nonse Chigawo, Chaku, Madzulo. This is Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Ndakakamizika kuti ndibwere kuti mwina nkukhalaso ndi tulo labwino. Limpopo FM kuchokera ku area 47. Alitamva kale kuti mulilongwe momuno inde. Ndiri mulilongwe momuno ku area 47 mutipeze. Mulibwanji Hobson Nkhata aku area 30 Hobson Nkhata amene nambala yawo ndi 099101 mawani atatu kumapeto 7 tikuti 099101 mawani atatu ndipo kumapetoko kuli 7. Muli bwanji Hobson Nkhata ku area 30 amene mwapasidwa chinchito chachikulu choti mulimbane ndi anoma ni chisale amene mwapasidwa chinchito chonena kuti muthani ndi akamlepo kaluwa, amene mwapasidwa chinchito chonena kuti muthani ndi amukhito, amene mwapasidwa chinchito choti muthani ndi Fred Gangata, amene mwapasidwa chinchito chonena kuti muthani ndi Aboni Kalindo, amene mwapasidwa chinchito choti muthani ndi Enoki Chihana komanso Timothy Ntambo, muthani ndi Mzomera Ngwira komanso Yeremia Chihana. Kumapeto konseko muonesese kunena kuti mwadziwa pamene pakukhala Comrade Mtanyiwa ku Lilongwe, ndipo mpange zotheka kuti muthanenso ndi wa Bakiri Muluzi. Muli bwanji hope mokunyadirani timakuti hope muli bwa. This is Comrade Mtanyiwa. Amalawi chigawo cha Madzulo kuno ndati ndikuziwiseni kunali mkomano ku area 30 kumene amakambirana, kumene agwirizana malinga ndi mphamvu yochokera ku order from above. Chigawo cha Madzulo kuno kwaitanisidwa apolisi okwana 30, kwaitanisidwa apolisi okwana 30 amene achokera ku chigawo cha kumpoto, police officers, komanso kwaitanisidwa apolisi okwana 16 kuchokera ku Eastern Region, komanso apolisi okwana 40 kuchokera ku Southern Region. Apolisi amenewa ntchito yawo ndionena kuti athane ndi akamlepo kaluwa, achisale, amukhito, Fred Gangata, Aboni Kalindo, Enoki Chihana, Timothy Ntambo, Mzomera Ngwira komanso Yeremia Chihana. Mkatimo apange chotheka aziwe kuti kodi Comrade Mtanyiwa mulilongwe muno akukhala pati nanga tinganchite ataki bwanji
chigawo cha Madzulo a Malawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti anthu amenewa akukonza akukambirana maupo nkhani yonse imene yavuta msonkhano umene anachitisa agangata msonkhano umene uja wausa mapiri pachigwa kuti ngati kamwana ngati aka kapangisa msonkhano woposa wachakwera what more nkhalamba yakeyo kunena kwaketo akutero what more nkhalamba yakeyo anthu azazaza bwanji afumu amene munazimisiridwa microphone inu tumusadandaule Amalawi uthenga wanu taulandira unali wodandaula kuti fetereza akudula ndipo inu munapita kukagula fetereza ndipo munayankhula mawu kunena kuti inetu sindingakwanise aboma ndikuzimisa microphone cholinga musanene zoona uchisiru ndikuipa kwa anthu andale ndikumeneko samafuna kunena kuti zoona zenizeni zibwere momoti pamene paja a president akanaziwa zoona zenizeni koma sanafune kuti a president aziwe zoona zenizeni chifukwa chonena kuti ulamuliro ukuyendesedwa ndi maboza ndetivomereze kunena kuti ukuyendesedwa ndi maboza. Ayudas Iskarioti Antenje ndimati ndikupempheni siyani kugwirisa ntchito maina a Chisilamu, siyani kugwirisa ntchito maina a Tupere Muluzi ndi Bakiri Muluzi. Imeneyo sigwira sikhala kampeni yokwanira kunena kuti mwapeperese Amalawi, simwapeperesa Amalawi. Antenje mulimbana ndi dzina la Bakiri Muluzi, mulimbana ndi dzina la Tupere Muluzi, sizikuthandizani. Mulimbana ndi chipani cha UDF kuti chibwere ku MCP. Kumbukirani Atupere mwini wake ananena kuti ine ndimba ndekha sindikuyendaso ndi munthu wina aliyense. Tiyeni timvere maganizo ake, timusatire, ndi munthu wankulu akuziwa chimene akuchita, kumene iye akufuna kulowera akukuziwa, kaya wagwirizana ndi anthu ena kuti aime payekha. Tonse tizingoyang'ana tisapezerepo mwayi. Ndipo asilamu ambiri akudandaula, ndikunena pano anthu ambiri akumwalira chifukwa cha nkhondo ya ku Israeli imene mtsogoleri wa dziko la Malawi anavomereza kunena kuti zitibulanani muziphana, ine ndilibe nazo ntchito, ndikapitaso kwathu kuso ndikathanaso ndi anthu akwathu ndaphaso ndi njala. Mtsogoleri wa dziko kumva kunena kuti kumachinga kuli njala, anthu akudya chiteze, akugonera chiteze, koma osakhala ndi umunthu kunena kuti ndipiteko kumeneko. Amalawi nkhani ndiyonena kuti akuti imene ndi strategy, cholinga anthu avutike kenako azibwera ndi chokudya. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti tiyeni china chilichonse chimene boma lilingatipase tilandire, koma tizaziwa tokha chochita. Ndizomvesa chisoni chifukwa chonoti anamiwa akukonzekera ma demonstrations ofuna kulikakamiza boma kuti likhazikise commission of inquiry. Lero anthu anakhala pansi kupanga maupo kuti ampange kidinapu namiwa mu dziko la democracy. Amalawi mwazina mwina timangova kuti chisale ndingokusinani khutu. Chisale si munthu ngati mmene mukumonera Richard Chimwendo Panda. Chisale si munthu ngati mukumonera Bire Malata. Chisale si munthu ngati mukumonera Agape Khombe. Chisale si munthu ngati mmene mukuwaonera Kenneth Kaling'oma. Chisale is a well-trained
soja ali ndizo ziyeneresa ndipo ndiokwanira. Mwina ya Malawi achisale mmangu aonera patali ndikufuna ndikuuzeni. Achisale he is one of the top 3 soldiers in Africa amene amadziwa ntchito ya usilikali. Komanso achisale he is one of the top 10 in the world msilikali amene ali well trained, well disciplined, amene amadziwa technology. Ndiye MCP ali naye mantha kunena kuti kodi zikhala bwanji. Ndi chifukwa chake akufuna kumpangira maupo, kunchosera moyo wake, kapena kuntenga kukamsekera, kukamsiya kundende. Ndicho linga chonena kuti apingu wa Mutharika akuti achite safa. Komatu ili ndi dziko Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa tikhale tikuyenda nalo limodzi. Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti nkhani yonena kuti chisankho chizaberedwa, inu musadandaule. Chisankho sichikuberedwa. Chisankho sichikuberedwa. Angakhale akunena kuti aitanisa Alojas Painat komanso Eli Moreno aku Israeli kuti azathandizire kubera chisankho, Amalawi sizitheka. Limpopo FM ndi chifukwa chake ndabwera ndili Malawi kuti ndigwire ntchito imene kufunika kugwirayo anthu amenewa zobera chisankho. Amalawi muiwale ndipo siku lokaponya chisankho. Nyamukani mumtendere, kaponyeni chisankho chanu. Amene sitinalembese tiye tikalembese mu unyinji wathu. Ndipo ndifuna ndikuuzeni inu achipani chotsutsa, kalembera ameneyi akufunika muyang'ane bwinobwino, ndipo kuziwike kunena kuti kodi ku chigawo chakumwera alembesa anthu angati. Tisanamizanepo. Kodi kumulanje kula anthu angati, kucholo kula anthu angati, kumchinji kula anthu angati. Zimanambala za MCP zimene azonjezerazi tizichose, tikuona atu mmisonkhano tu. Misonkhano ikuti ionesa kunena kuti pa ground sipali bwino. Inu musaiwale munthu akamafa amakhala tuwa makani, ndipo amayankhula mwamphamvu. Kenako mmangomva kuti anali kubafatu, angochoka kubafatu komatu asamba okha. Akhalapa adya chokudya, angomaliza chokudya angoti ndigone omwewo apita. Ndi zimene akupanga MCP, kuphuphaphupha, kuyesaesa. Gemu yagona. Chenjezo lipite kwa abale nonse amene muli m'maiko akunja, ku Mozambiki, ku Tanzania, South Africa, Swaziland, wherever you are, Malawians, UK. Pasabwere anthu kukuna mizani kunena kuti chisankho cha 2025 anthu amene mukukhala kunja mukuvotera nkhani imeneyo pakadali pano palibe. Ku South Africa, ku dera lina limene limachedwa Edenville, tikamapita ku Jamestown, tikatenga nsewu wa ku Durban, kumeneku kwabwera madobadoba MCP akhala akutenga ma ID ndendi kumapasa anthu ma 2000. Zimenezo akufuna abere chisankho. Ndendi kufuna ndikuuzeni nonse amene muli mu dziko la South Africa, musakopedwe ndipo munthu asakunamizeni kunena kuti tipaseni ID yanu. Mukatipasa ID yanu tikupasa 2000. Chaka chino, chaka chamawa, anthu onse amene muli kuno ku South Africa muvotera kuno. Pakadali pano nkhani imeneyo kulibe. Ndipo ngati tizaimve nkhani imeneyi tizamva achipani chija chotsutsa
akulengeza kunena kuti chaka chino pali mwayi wa anthu nonse amene mukukhala m'mayiko akunja kuti mukhoza kuvotera kumene koko, koma as for now palibe chimene chocho. Nde nonse amene mwatengeredwa ma ID yanu muziweze noti mwabesa. This is Comrade Mtanyiwa, Limpopo FM. Nkhani ina imene ndifunaso kuuza mtundu wa Malawi ndionena kuti ino amene muli ku Eastern region, ino amene muli ku Southern region, you need to be careful. MCP yaika strategy yatumiza ma MP amene azaimire ku chigawo chakumwera ndi ku Eastern region. Anthu amenewa ambiri ndi independent. Ndiye chisisi chake chimene ndifuna ndikuuzeni, don't vote for anyone who stand for independent candidate. Wina aliyense amene waima pa tikiti yonena kuti ine ndine wa independent, musamuvotere unless otherwise, chifukwa MCP atumiza anthu ambiri chigawo chakumwera, chigawo chakumvuma kuti akaimire ngati ma independent. Cholinga akawina azizanena nondoti ine ndikupita ku MCP. Ndiye mukhale ochenjera kwambiri pamene mukukaponya voti. Iyo ndi strategy ina imene MCP aika. Nde chigawo chakumwera ku Eastern region, don't vote for independent candidate. Nde kuli kumene kukuchokera akamulepo kaluwa kwabwera munthu wina wake kumeneko akunama kuti ndi wa DPP, koma si wa DPP. Kumene koko voterani akamulepo kaluwa, whether you like or not, voterani akamulepo kaluwa. Ndi amene ali MP wakudera kumeneko, alemekezeni akamulepo kaluwa. He is the first freedom fighter amene anamenyera ufulu umene lero tili nawo. Akuyenereka aujele ufulu umenewu, anakumana ndi mavuto. Ndiye tiyeni tikavotere akamulepo kaluwa. Ndikukuuzani, tikavotere akamulepo kaluwa. Nkhani iyi ndikungofuna ndingoibwereza ya kampani ya Kato amene akugwira ntchito kusalima. Anthu ogwira ntchito kumeneko ambiri akudandaula kunena kuti anthu amene anatengedwa kuchoka ku South Africa kuzagwira ntchito ku kampani imene ya Kato ndi amene akulandira ndalama zochuluka. Ambiri akugwira ntchito ya ulonda, koma azilondawa akulandira pafupifupi 18,000 rands. Pamene alonda amene kwawo ndi ku Malawi, ndalama zimene akulandira ma 5,000 rand, ma 4,000 rand. Ndiye ino ainake akato aphiri timati tikupempheni, mwina simukuziziwa Amalawi iso nawo ndi anthu asimbiphiri. Amalawi nawonso ndi anthu, nawonso ndalama amazifuna, ali ndi zosowa zawo. Ngati nkutheka simukuziwa zimene zikuchitika, pitani mukakonze mavuto amenewa. Amalawi mulonda 4,000, wa ku South Africa mulonda 18,000. Chasiyanapo ndi chani? Magazi awo wa ku South Africa ndi wa ku Malawi ndi chimozimozi. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM, ndifuna ndinene kuti pali chipatala china kwa Ngabu kumeneku kunatuluka mavakansi. Koma chodabwisa ndichonena kuti anthu amene amapita kumeneku akuuzidwa kuti alembedwe ntchito, aliyense apereke 300,000. Munthu uyo sali pa ntchito,
akufuna ntchito. 300,000 aipeza kuti ndikubwera komweko kwa Ngabu, nditulukira pa chipatala cha Ngabu siku lina lililonse muzandiyankha mafunso amenewa. Ndili konkuno ku Malawi, Limpopo FM, ndi Comrade Mtanyiwa. Ndikatero nditulukeso alinanga nkhani chamati ku St. Medical Stores. Nkhani imene ija ilipo masiku ano paja ndinalonjeza kunena kuti pazikhala nthawi yabwino yonena kuti mumvesere, aliyense amve kuti kodi Limpopo inabwera ndi chani. Uthenga wanga ndionena kuti Moses Kunkuyu, anthuto akuti mafuta achuluka kwambiri mdziko la Malawi. Club Junta, building better Africa.